Oh oh oh. Okey aram kitai sama bediri kitai deka besampi lalu sebedau kitai muka dalam sampi aku mai kitai macha leka jaku Tuhan diambi aku ba Ulang Adat ba Ulang Adat 31. Ulang Adat 31 ayat bepun ari ayat ke lima tu iya nya ngenang um, ajal Moses atau ke ya ajal Moses ngagai Joshua iya ti nganti Joshua. Ayat lima nyebut munyi tu. Tuhan deka ngasuh kita menang ngelaban sida lalu kita enda tau enda ngereja ngagai sida nitihka pesan ti diberi aku ngagai kita. Ayat enam. Kita enda tau enda kering sereta berani. Anang takut ke sida. Tuhan Allah Taala kita deka bejalai enggau kita. Iya enda ngasuh kita lebu ngapa tauka ninggalka kita. Peratika leka jaku nya. Ya, Tuhan Allah Taala kita deka bejalai enggau kita. Iya enda ngasuh kita lebu ngapa tauka ninggalka kita. Enggau iya di mua semua orang Israel, Nuan enda tau enda kering sereta berani, laban nuan deka bejalai enggau orang ti ngagai menua ti udah disemayaka Tuhan ngagai aki ini sida. Deka diberi Iya ngagai sida lalu nuan deka meri menua nya ngagai sida. Tuhan empu deka bejalai dulu ari kita, ayat lapan. Iya deka meruan enggau kita. Iya enda ngasuh kita lebu ngapa tauka ninggalka kita nya alai anang takut tauka lemi tauka lemi semengat. Ku macha ayat lapan chukup bela manah. Tuhan empu deka bejalai dulu ari kita. Iya deka meruan enggau kita. Iya enda ngasuh kita lebu ngapa tauka ninggalka kita. Nya alai, anang takut tauka lemi semengat. Tuhan Jesus, kami bepegai ba pengamat jaku Nuan. Nuan ti bejalai dulu ngarika kami Tuhan. Lalu lebuh Nuan bejalai dulu nya ti uh, uh, nya ti nyediaka jalai ungkup tiap iku anak Nuan. Nadai jalai bu, bukit ti bebukit, nadai jalai ti belebah. Laban Tuhan udah nyediaka jalai ungkup semua nembiak Iya. Lalu leka jaku Iya awakka kita tu kering sereta berani. Tuhan awakka tiap iku kami ti bejalai enggau Nuan kering sereta berani Tuhan. Kami enda rawan, kami enda takut laban Tuhan. Tuhan ti pengaga serega enggau dunya. Iya ti nempa semua mensia. Iya ti nyadi kepun, nyadi ke sumber semua utai ke diguna kami. Lalu Iya enggau kami. Jesus, Jesus kami bepegai tegut bepegai uh, bepaut ba pengamat jaku Nuan tu Tuhan. Lalu awak ke leka jaku Nuan nya terus nyadi ke lalau tengau singkang kaki kami Tuhan. Begulai ngan Nuan kami lebih ari pemenang laban Tuhan ti beperang nyadi pengari ke tiap iku nembiak Iya. Jesus, nya alai kami nyerah ke gempuru sampi kami malam tu ngagai iring Nuan. Oh, Iya ti udah empu semua pemenang. Kami nyerah ke nyerah ke semua buah sampi kami ngagai Nuan siko aja. Lalu ngamat ke jaku Nuan. Indah sebedau kami besampi Nuan udah nyaut ya Tuhan. Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu badas. Tuhan terima kasih. Berkat tiap iku kami. Berkat tiap iku bala ti enggau kami indah ba online mega. Lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. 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 Bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenananmu yang teguhkan hatiku. Kau yang bertindak memberi pertolongan, anugerahmu besar melimpah bagiku. Jesus, kami datang ngagai Nuan. Apai, kami datai ngagai Nuan. Datai meh Roh Kudus. Kami datai ngagai Nuan. Bersembah kami ngagai Nuan. Tuhanku datang, ubah hatiku baru oleh pengasih TPC Banua. Tuhanku nemu pengelemi TPC baku kadibuai uli kuasa pengrindu Nuan. Kami aku dalam pengrindu Nuan. Baikku semangagai Nuan. Lebuhku hati ku terbaik baka menaung terbaik kau Nuan tingulu ku dalam kuasa pengrindu Nuan. Tuhanku datang, ubah hatiku baru oleh pengasih. how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how. Kami dikelingi. Haleluya. Haleluya. Nang amat Tuhan nuan ngelingi kami belamaya. Oh nuan ti ngau kami belamaya Tuhan Jesus. Lalu nuan ti ngerandang ke jalai ke singkang pejalai kaki kami Tuhan. Lalu nya ti ngasuh kami nadai rawan nadai takut. Laban kami nemu Tuhan. Tuhan Tuhan ti ngau ngau Joshua, Tuhan ti ngau Moses, Tuhan ti ngau tiap iku bala kami Tuhan. Lalu nya ti ngasuh kami oh kering sereta berani lalu nuju ngagai pemenang. Ya aku dari semaya ke Tuhan ngagai tiap iku orang ti arap ke ya. Jesus naka pemanah janji nuan semaya nuan ngagai tiap iku anak nuan. Oh yes, pengarap kami bak nuan nadai lebu. Oh pengarap kami nak bak nuan Tuhan nadai nadai ngasuh kami asak Tuhan. Laban kami nemu semua semaya Allah Ta'ala ianya au lalu kami nyebut amin pulai kemulia ya. Tuhan Jesus kami berpaut tegut bah tiap hari lepas kami nyingkang ke kaki kami lalu nyingkang kaki kami bergulai dengan Tuhan. Lalu tiap singkang kami nyak singkang pengarap kami bergulai dengan singkang pengarap kami berindik bak pengaman bak semaya jakuk nuan. Tuhan terima kasih ke pemanah nuan. Jesus indah malam tu megak Tuhan Jesus nuan ngau kami. Oh nuan ngau kami ni tiap kesemaya jakuk nuan Tuhan. Lalu dia utai ti besai dekat jadi. Dia utai ti mujizat dekat jadi. Kerja ajiah terus nyata jadi. Laban Tuhan ti berperang lagi ngari ke pihak kami. Oh Tuhan terima kasih. Ya ti sakit degerai ke nuan malam tu Tuhan Jesus. Ya ti ngasai mak ti berat nuan ngambilnya ari sida ya Tuhan Jesus. Yes menjadi ku Joseph ti batuk nuan ngerai ke malam tu Tuhan. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Yes menjadi kemerikan ti nantu nyamai isi di malam Tuhan aku bersampi yang degerai ku nuan megak Tuhan. Lalu tiap ikut bala Tuhan Jesus kami nuntut pengerai jani kami nuntut pengerai ngagai ya 100% datai ngagai ya Tuhan. Lalu tiap ikut bala ti guna pengerai ti datai ari nuan. Oh James megak aku bersampi ke James senior ngau junior kami nyebut awak ke berkat awak ke pengerai terus datai ngagai sida ya. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Apa terima kasih nyak semaya nuan Tuhan mujizat nuan terus nyata jadi. Oh mujizat dekat di dekat diasai ke tiap ikut rabai inah malam tu inah dia tu megak Tuhan. Oh dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Oh nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemaduk ya badas. Terima kasih menjadi aku menjadi aku ini berada belayung megak Tuhan Jesus aku bersampi nuan ngerai dia Tuhan. Yes Tuhan ngerai ke penghidup ya Tuhan. Oh ngerai ke Winnie dia tu Tuhan. Indah lebuh pengila ngagai tuan baru nuan ngerai ke ya Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami nemu nuan Tuhan ti badas. Oh yes yes utai ti badas dekatnya di bapa penghidup Winnie dia tu Tuhan. Oh haleluya. Amen amen. Sungguh besar setiamu, kau nyatakan bagiku. Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kau nyatakan bagiku. Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaan-Mu Kau janjikan, aku tetap percaya. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu, hanya Kau segalanya bagiku. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu, ku percaya. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar, Kaulah imanku, Kaulah Tuhanku. Tak akan ku ragukan kebaikan-Mu di hidupku. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu, hanya Kau segalanya bagiku. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu, ku percaya. Ku berserah di dalam Ku percaya. Haleluya Tuhan. Nang amat janji Nuan ajaib. Janji Nuan aku pengai, bepagai, ngau pegai. Janji Nuan ya Tuhan lebuh Nuan udah bejaku Nuan akan ngamat ke semua janji semaya Nuan. Nyalai malam tu kami nuntut oh, kemenangan ti luar biasa tidak kalah diasai kami nyadi mengenap ikut kami Tuhan. Kami bersampi Nuan muai semua pengirau, muai semua penakut, muai hati tikakang, muai hati kedua tiga bawa raban kami bawa menjadi kami. Kami nemu sedaya bertempuh ngau mayuh macam penguji, bertempuh ngau mayuh macam penusah. Lalu mayuh tai ngenakut ke sida. Datang malam tu kami bersampi keberanian ti luar biasa datang dari Roh Kudus Tuhan. Nama-nama utai di depan sidaya di depan kami. Kami nak takut lawan Tuhan ngau kami. Penyaup kami datang hari serga. Hari Allah Ta'ala tinggal ke dunia ngau serga. Hari Allah Ta'ala temempu semua kuasa. Nyalai Tuhan, Nuan ti berperang, Nuan tinggallah ke musuh kami. Nuan tengok dalam nama Jesus, semua musuh kami bergetar. Lalu lari ninggal ke kami, baik kena penyakit, baik kena pengirau, baik ke hutan yang usah hati bala demian Nuan. Tuhan dalam nama Jesus, Roh Kudus di luar biasa bekerja menuah ke kena kau menyadari kami, menuah kepala kami, menuah kami ke bisa ditolong kami bersampi. Roh Kudus hingga tiap di kau mulut kami Tuhan. Tuhan tu kami anak Tuhan. Begereja Tuhan ngayuh kerja pengawat yang besar. Oh Oh dengan nembiak nuan dengan bala pastor, bala elder, bala ketuai, bala raban kami. Kami percaya Allah Taala ti sama deka terus ngaga kereja ajih, deka terus bekereja nengah pengidup kami, deka terus ngayanka kuasa nuan Tuhan. Tuhan terima kasih. Tu kami malam tu besampi ngangau ke nama Allah Taala ti bempu dunya enggau serega dalam nama Jesus. Oh Tuhan, nuan negu nembiak nuan. Nuan ngangkatka nembiak Nuan. Nuan memulihkan pengarap sida iya. Nuan ngangkat sida kering baru, oh tegap baru, oh berapi-api untuk kemuliaan nama Tuhan. Tuhan kami besampi. Oh guna nembiak Nuan. Guna raban oh Tuhan sebala kami Tuhan. Nama-nama pelayanan ti diberi Nuan ngagai kami. Nuan ngau kami, Nuan tulung ngarika kami. Nuan bejaku nengah pengidup kami. Nuan bejaku nengah jaku ti bisi ba kami lebuh kami berandau enggau orang ti enda ngelala Nuan. Lebuh kami nginjil Tuhan, lebuh kami ngangkatka pengarap sida iya. Lebuh kami, oh Tuhan bejaku madahka pemenang ngagai pengidup sida iya. Kami enda alah, kami enda surut, kami enda takut laban iya ke bejaku nya ukai kami tang penemu ti datai ari surgawi. Tuhan terima kasih. Oh terima kasih Nuan ukai mereciak ke ujan tang bisi oh Tuhan utai ti luar biasa lebih agi ari nya ujan akhir Nuan deka diturun ke Nuan oh ba gereja tu ba semua Tuhan ba menua kami Sarawak ba menua kami Malaysia terima kasih ke berkat Tuhan menua tu manah diau Tuhan menua tu oh ami tu diau Menua tu diberi nuan ngagai kami baka menua, oh Tuhan. Oh, baka Taman Eden. Nuan semina ngasuh kami bekerja. Bekerja. Lalu bekerja. Menua tu bisi emas. Menua tu bisi permata. Menua tu bisi ai ti mengalir. Menua tu bisi, oh, semua utai guna. Tuhan lalu utai nya lebuh nembiak nuan bekereja iya deka mansutka asil. Sida ke temu ke emas, temu ke permata, temu ke utai ke udah dilengkah ba menua tu laban sida nembiak nuan nya diungkupka ngagai sida iya. Tuhan terima kasih. Air kehidupan sentiasa mengalir menyegarkan setiap jiwa kami. Oh terima kasih Tuhan. Lebuh kami lapar, lebuh kami aus, kami datai ngagai nuan. Lalu nuan nyediaka utai ti chukup ngagai semua nembiak nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Jesus. Haleluya. Amin. Oh hallelujah Jesus. Oh sikila balala Oh hallelujah. Oh hallelujah Jesus. Sikila balala. Oh hallelujah. Oh Allah Taala Apai kami di surga. Kami ngasai ke nuan Tuhan cukup manah enggau kami Tuhan. Dalam kami tusah, dalam kami senang, nuan enda ninggal ke kami Tuhan. Lebih agi Tuhan kami besampi ngagai raban-raban kami ba gerija tu Tuhan. Kami udah dipilih nuan munyi ke sebut nuan dalam John 15 ayat 16 Tuhan. Ukai kami ti milih, tang nuan ti milih kami Tuhan. Oh haleluya Jesus kami terus besampi Tuhan. Lebih agi iya nya ati kami ti gagit Tuhan. Bala nembiak nuan ati ti gagit Tuhan melayani nuan dini endur endur kami bejalai Tuhan. Lebih agi Tuhan ke nuan dah meda Tuhan bala apai udah bisi nama nya uh, ati ti sentiasa deka begulai enggau diri sama diri berdiskusi berbincang meransang diri sama diri mega Tuhan. Oh haleluya Jesus kami minta nuan Tuhan terus meri pengering enggau kami. Mayuh agi pelayanan-pelayanan kami ti bukai berengkah hari ke mit sampai ke besai Tuhan. Berengkah kami di menua di gerija tu enggau sekeliling menua Kuching di menua Sarawak Malaysia enggau eh, ke bukai mega Tuhan. Nya alai kami besampi lak ke api nuan ti mau nya Tuhan deka terus diau dalam eh, raban kami ditu mega Tuhan. Oh haleluya Jesus puji ke nuan Apai puji ke nuan Roh Kudus kami besampi ke ruang bilik tiap iko kami mega Tuhan lak ke nuan deka sentiasa ngayung kami nuan deka sentiasa meri kami ati ti baru ati ti lelengau ati ti rindu ka mela nuan Tuhan deka bekunsi ke jaku nuan mega Tuhan oh haleluya Jesus puji ke nuan Apai. Puji ke Nuan Jesus. Oh terima kasih ke Nuan Tuhan. Kami besampi lak ke Roh Kudus Nuan sentiasa enggau kami. Oh haleluya. Lebuh kami uh, terap tertingkap angkat ke kami Tuhan. Lebuh kami kurang penuh ke Tuhan. Oh haleluya. Lak ke kami mega nyadi ke saksi, nyadi ke garam dunya. Munyi ke udah disebut nuan dalam bup kudus ke, ke selalu dibaca kami Tuhan. Oh terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Puji ke nama Nuan Roh Kudus. Haleluya. Oh haleluya. Terus ngangkat ke suara kita terus ngangkat ke nyawa kita kita bersampi ke menua kita Bahkan kati ti disampi pasal Philip tadi aram kita respon dengan nya. Kita bersampi ke awak ke Tuhan terus berkat ke menua kita ngau hadirat dia ngau penemu dalamnya berkat ke perintah lepas kita nemu Tuhan ti megai ati raja-raja. Lalu awak ke semua sidaya nitih ke penekat Tuhan. Dan kita sama ngangkat ke suara kita. Kita bersamping ngau inggar. Kita minta Tuhan campur tangan bab menua kita. Dia menua kita mayu masalah mayu orang kalau orang hati rakyat nak bergempung lalu kita berlaban ngau roh ekstremis tindak rindu ke gempung anak Tuhan. shiki taramana labaya shaka taramana labaya shante. Iki taramana labaya shiki taramana labaya shaka ya shiki riya shante. Atalamana labaya riya shiki taramana labaya shanta riya shante. Atalamana labaya shaka taramana labaya shaka riya. Haleluya Tuhan, haleluya Apai kami ti pemadu bekuasa, haleluya Apai kami ti ti penuh ngemulia. Oh haleluya Nuan Allah Taala ti penuh pengasih. Nuan Allah Taala ti penuh pengerindu ngagai anak-anak Nuan. Tuhan kami datai ya Tuhan. Kami datai lalu kami ngangkat ke Malaysia ngagai Nuan ya Tuhan. Kasih ke Malaysia ya Tuhan. Curahkan kuasa Nuan ya Tuhan. Awak kemuliaan Nuan nampak ba Malaysia ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan. Awak ke jari Nuan ya Tuhan. Merekat Malaysia ya Tuhan Yesus Kristus ya Tuhan. Nuan medak setiap jiwa-jiwa ya Tuhan. Nuan kasih ke setiap jiwa-jiwa ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan. Kuramana labaya shiki talabaya shante. Oh kuramana labaya shiki riana labaya shiki talamaka shiki dia shante. Oh kutaramaka shiki talamaka shiki talamaka shante. Oh taramana lamana lamaya shiki talamana labaya shiki riane. Oh kutalamana labaya shiki riana labaya shante. Oh kutaramana labaya seke talamaya shiki riana labaya shante. Oh haleluya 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 Tuhan awak ke Nuan terus ngelindung Malaysia ya Tuhan. Awak ke Nuan terus merekat Malaysia ya Tuhan. Awak ke Nuan terus ngeraga Malaysia ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya ya Tuhan. Oh kuramakashiki talamana labaya shiki riana laya shanta labaya shanta laya shante. Oh kuramana labaya shiki riana labaya shante. Kami mendeklarkan kemuliaan Nuan ya Tuhan. Kemuliaan Nuan dekat nurun ya Tuhan. Pendekat Nuan dekat nyadi ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Kuramaya shiki riana labaya shante. Pengasih Nuan dekat nurun ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Kuramakashiki riana labaya shaka ria shiki ria shaka. Oh kosiki talaka shiki taraka shiki riane. Oh taramana labaya shaka tarabaya shiki taramaka shante. Oh kutalamaka shiki Utalamaka shiki taramana lamana lamana labaya seke talamana labaya shanta ria seke ria. Oh rababaya shiki talamaya shaka ria seke talalala sante. Oh kuramana laya shiki talamana labaya shiki riane. Eki talamamaga seke talamana labaya shante. Oh talamana lamama shaka taraka seke tereria saka tareria shante. Oh kuramama sheke ria nalaya shante. Oh yes Lord, amen Lord, thank you Jesus. Oh kuramaya shante. Oh yes Lord, oh ke pemerintah kuasa dan Tuhan. Oh kuramaya shante. Amen Lord, yes amen, amen. Thank you Jesus. Oh kalamaya shante. Oh ramaya sheki yasiki yes amen Lord. Oh kuramaya shaka taramaya shende. Oh hatalamaya shande. Semua perintah, semua mulia Nuan ya Tuhan. Semua perintah, semua mulia Nuan ya Tuhan. Oh Nuan dekat merintah ya Tuhan. Nuan dekat merintah negeri kami ya Tuhan. Oh Nuan dekat merintah dunia tu ya Tuhan. Oh kuramaya syakaria seke talamaya shante. Mulia Nuan dekat nurun ya Tuhan. Mulia Nuan dekat nurun. Nuan dekat ngayan kemuliaan Nuan ya Tuhan. Oh haleluya Nuan dekat ngayan ke pengasih Nuan ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan. Awak semua manusia medak ya Tuhan. Nuan Tuhan, Nuan Tuhan ti penuh berkuasa ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan. Semina Nuan aja ya Tuhan. Semina Nuan aja ya Tuhan. Ti patut disembah ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Oh terima kasih ya Tuhan. Oh haleluya thank you Lord. Thank you Jesus. Oh kurabaya shante shante. Perintah empunuan kuasa. You're the God of revival. I hear the chains hit the ground. So pour it out, pour it out. Tuhan. Nuan mah Tuhan ti ngemai kerja cia. You are the Lord of revival. Oh Nuan ti Tuhan ti mai pembangunan rohani Tuhan. Oh nya ti ngasuh umat ti baru pang meri tepangka ti besai lalu nya ti ngalun ke mayuh semangat datai ngagai perintah Nuan apai. Oh Nuan mah jadi ke Tuhan. You are the Lord of revival. Nuan mah Tuhan. Oh ti ngemai mayuh semangat datai ngagai Nuan Tuhan Jesus. Oh lalu nerima ngaku Nuan jadi ke Tuhan ngau Tuhan penghidup sida ya. Apai terima kasih. Nakak mapamanah Nuan. Lalu awak ke hujan desalati Nuan dicurah ke Nuan. Hujan kuasa Nuan dicurah ke Nuan Tuhan. Oh hujan revival Tuhan. Oh bak sitak menua Kuching itu. Bak menua Sarawak tu Tuhan. Bak menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Oh awak ke the Lord of revival. Tuhan ti beri pembangunan rohani. Oh yes terus dicurahkan. Oh bak bak dini dini dua Tuhan. Lalu dekat ngelekai Tuhan. Jesus terima kasih. Awak ke tiap minggu Tuhan, tiap hari minggu, tiap-tiap gereja belah ngasai ke gelombang tu Tuhan. Gelombang ti baru tu Tuhan Jesus. Dia nya gelombang revival jadi. Oh gelombang kerja jih Tuhan jadi. Oh ia nya gelombang oh keselamatan Tuhan Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Oh terima kasih kami nuntut pengamat. Pengamat leka jakuknya. Oh kami nuntut lalunya kami kami nyebutnya Tuhan Jesus. Kami nyebutnya Tuhan revival jadi. Lalu nya terus jadi bak dua tu. Bak dua tu Tuhan. Indah hari Minggu tu ialah kami dekat selesai ke orang berduyun-duyun datai ngagai ngagai dua tu Tuhan Jesus. Oh yes, ya kena dekelala kami megak ngedatai ke nempuh ngagai dua tu. Berduyun-duyun orang datai ngagai dua tu. Memenuh ke semua kursi datai ngagai ujungnya Tuhan. Oh haleluya. Lalu tai ti besar terus nyata jadi. Terima kasih Tuhan. Indah ya ti sakit datai. Nuan Nuan gerai ke terus Tuhan dalam nama Jesus. Nuan gerai ke terus dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Ya terbenau nemu Nuan terus ngaku Nuan Tuhan. Oh yes, jaku Nuan madah. Lebah kami ngangkat ke nama Tuhan Jesus. Lebah kami ngangkat ke nama Tuhan Jesus. Tuhan dekat ngerawak orang datai ngagai ya. Oh Tuhan dekat ngemai orang datai ngagai ya. Tuhan terima kasih. Lalu pihak megak lebuah bala ti bisa gempuru hari lima tu ilak megak Tuhan Jesus. Tiap-tiap gempuru rumah dekat ngasai ke kerja jiah Nuan Tuhan dekat jadi. Gelombang ti baru tu dekat dah jadi Tuhan. Haleluya. Orang ti berada nemu Nuan dekat nemu Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus. Lalu dalam setiap pelayanan ti dikerja. Bak sidak PKW, bak worship team, oh bak, bak ambassador Tuhan, oh now bak men fellowship Tuhan. Lalu tai terbesar terus nyata jadi bak tiap-tiap tu Tuhan. Ina bak MNE Tuhan Jesus. Nuan ngena MNE itu luar biasa Tuhan. Ngelawak nego ngubah penghidup bangsa. Tuhan terima kasih. Terima kasih. Kami juga ingat ke Brown dia tu Tuhan. Tidak tinggal kapak ya Tuhan Jesus. Ku bersampi inah malam tu. Inah lebuh malam sirati berkongsi Tuhan. Lalu ku bersampi awak ke tiap igit lekat jakuk terkongsi. Yesus kami nak menghiburkan sidak yang kena tinggal kapai. Kami bersampi awak ke lekat jakuk nyak megak Tuhan neguk tiap ikut orang ti kena ngenatai ke dalam puya ke berau nemu Tuhan. Dekat terpedak ke message pasal penglepas semina dengan Jesus Kristus. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya. Berkat tiap ikut kami. Berkat tiap ikut pelayanan Tuhan. Lalu utai ti padas. Utai ti padas terus nyempulang tiap ikut anak Tuhan. Utai ti besar terus engkau tiap ikut anak Tuhan. Kerja jiah Tuhan. Ia ti luar biasa. Oh iya ke enda ulih diperagam runding kami nya mega datai diberi nuan Tuhan. Nya mega dinyataka nuan ba endur tu ba gerija tu Tuhan. Jesus, kami meri puji, kami meri basa semina ngagai nuan siku aja, semina ngagai Jesus Kristus siku aja. Di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Semua nyebut Amen. Amen. Aku ke mai kitai sama besampi ke nembiak diatu. Um, dalam siti survey ti benung ti digaga kami, kami udah kami meda bala nembiak diatu Gen Z uh, enggau Gen, Gen, terlebih ari Gen Z sida ti umur 13 ngagai 25. Uh, sida hidup dalam uh, siti keadaan ti penuh ngau stres, ti penuh ngau uh, nadai harapan. Sida nemu dini no sida yang keharapan sida ya. So aku ka mai kita sama ngangkat ke suara kita kita bersampi ke bala nembiak diatu. Awak ke Tuhan, awak ke sida yang mendak pengharapan sida yang bak Tuhan. Awak ke sida yang mendak Tuhan ti udah ngagak sida ya nya Tuhan ti ulih nulung sida ya. Lalu dahnya kakak mai Cikgu Ipah bersampi ke bersampi ke youth bala 13 ngagai 25. Lalu kita sama ngangkat ke suara kita. Eh. Come away. Oh haleluya Tuhan Yesus. Malam tu Tuhan kami nguati ti baruh meremi diri di mua nuan Apai. Kami berterima kasih Tuhan Yesus laban nuan memberkati kami berlipat kali ganda. Terima kasih Tuhan nuan memberkati kami enggau anak-anak. Oh Tuhan rencana nuan manah Tuhan Yesus Kristus. Oh terima kasih kepercayaan diberi nuan ngagai kami Tuhan nuan meri kami mayuh anak Tuhan Yesus Kristus. Bayaknya anak kami bisi dilahirkan kami empu tauka anak-anak di gereja kami, anak-anak di sekolah kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Oh Tuhan kami tepeda ke Tuhan Yesus Kristus. Anak-anak tu meh penyambung generasi kami orang ti arap serta percaya ke nuan Tuhan. Oh sida tu Tuhan Jesus Kristus ka ngangkat ke bansa kami. Sida tu mega Tuhan ke mai mulia ke nama nuan di negeri tu Tuhan di tanah air tu. Apai kami meremi diri di mua nuan. Tuhan ampun ke dosa kami sebagai apai indai. Ampun ke dosa kami sebagai bala cikgu Tuhan. Ti kami nak mengerti generasi tu Tuhan. Forgive us, Lord. Ampun ke kami, Tuhan. Oh, Tuhan Yesus. Oh, Tuhan. Ampun ke kami, Tuhan. Terima kasih Apai malam hari tu Tuhan kami bersampi. Kami nyerahkan anak kami yang ke Nuan. Tuhan sebagai apai indai Tuhan kami ingat kami sudah melakukan yang terbaik untuk sidak ya Tuhan Yesus Kristus. Oh Tuhan kami nyerah ke sida enggai jari nuan semua pengelemik kami kami nak meda nama utai ti dialami oleh sida ya Tuhan. Ampun ke kami sebagai pinai kami nak nemu dalam sida ya Tuhan Yesus Kristus kami meda sida seolah-olah kuat tang sida ya lemi Tuhan di dalam sida ya. Sida ya perlukan kami sebagai pinai Tuhan Yesus Kristus kami bersampi Tuhan lak ke malam tu lak ke Roh Kudus nuan neguk semua ati apai semua ati indai Tuhan. Lak ke kami merening anak kami Tuhan Yesus Kristus sebagai satu berkat beri Tuhan ngagai kami. Sebagai satu jiwa untuk dilayani Tuhan Yesus. Oh dalam semua pengelemik kami kami sampai Roh Kudus nulung kami memenuhi keperluan semua anak-anak kami Tuhan. Oh apai kami sampai kami ngai ke dunia untuk merintah hati ngurunding sida ya. Tang kami dekat ke perintah Tuhan bisik dalam hati ngurunding bala anak kami Tuhan. Oh taja sida iya mayuh pengelemi mayuh pengurang Tuhan deka besampi dalam semua pengelemi enggau pengurangnya kami lak ke kami sebagai pinai angkat Tuhan nyaup sida iya dalam sampi angkat ke Tuhan ngemai sida iya dalam semua pengelemi enggau pengurang sida iya lak ke kami oh Tuhan ati kami lekat ngagai sida iya nulung bala anak kami Tuhan lak ke dalam semua utai ti nyadi di dunya tu Tuhan lak ke sida peda ke nuan Tuhan Lak ke dalam semua kemajuan dalam teknologi dalam internet nya ukai ngemaruh ke ngelemek sida tengering ke sida ya Tuhan Yesus Kristus. Laban generasi tu ada bemaya tu Tuhan lalu nuan udah melengkapi sida ya Tuhan Yesus Kristus kena nulak semua ti ti manah ari dunya tu. Dan nuan udah melengkapi sida ya enggau penemu ti ari nuan pu Tuhan. Lalu kami besampi lak ke kami apai indai Tuhan kami orang ti arap percaya ke nuan ngambi peranan kami masing-masing Tuhan. Ngangkat ke bala anak kami dalam Nuan, Tuhan Yesus. Oh Tuhan kering ke kami apai. Beri penemu dalam ngagai kami Allah Roh Kudus. Ngemai generasi tu datai pulai baru ngagai Nuan Tuhan. Oh lak ke kami nak menghakimi sida ya Tuhan. Telak kami nerima sida ya seada-ada sida ya Tuhan Yesus Kristus. Lalu ngangkat ke sida ya dalam Nuan. Terima kasih Tuhan bala anak kami udah ditebus enggau darah Nuan ti kudus Tuhan. Oh indai sida ya apai sida ngelala Nuan sida pulai baru ngagai Nuan Tuhan. Sida deka kering kuat maju dalam nama Nuan Tuhan Yesus. Lalu kami sampi mayuh bala anak-anak kami ti tercicir Tuhan ti ngai ke besekula Tuhan. Baiknya ditemu kami atau kena ditemu kami. Kami besampi lah ke malam tu Tuhan bisi Roh Kudus bekerja dalam hati sida ya Tuhan. Ti sida ya udah ngelaban apa indai sida ya udah ngelaban bala cikgu cicir dalam pelajaran malam tu Roh Kudus kami nak nunggu keni cara laban nuan Allah Taala ti penuh ngau misteri nuan nego ati sida ya Tuhan lu ngemai sida ya pulai ngai ruang bilik sida ya mai sida ya pulai ngai sekula sida ya. Oh terima kasih Tuhan. Oh anak-anak kami tu anak ti dikerindu ke nuan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Oh kami ingat ke jaku dalam bup kudus nuan Tuhan lebuh maya dui ko oh Tuhan Yesus Kristus siko anak Tuhan oh lari ari nuan tau nya ya pulai baru nuan ngau gaga ati nyambut sida ya Tuhan. Nyambut iya Tuhan. Baka nya meh anak kami ti udah tesat bila sida iya pulai baru ngagai nuan nuan gaga ati nyambut sida iya. Terima kasih Tuhan kami enda ngetu besampi ngagai generasi muda tu ngemai sida iya ngingatka sida iya Tuhan Yesus Kristus di mua nuan laban kami nemu nuan Allah Taala ti ninga sereta nyarutka sampi kami. Nuan Allah Taala ti meri harapan ngagai generasi kami. Terima kasih Tuhan laban nuan ninga nyarutka sampi kami. Dalam nama Yesus kami besampi. Amen. Hallelujah. Sebelum kita pulai aku just meri siti uh, aku take away message malam tu. Lebuh kita sampai mula tadi. Meda ya Tuhan ngingat ke aku ni tadi bisi siku uh, kuda putih lalu bisi siku orang megai pedang ti beapi-api. Aku tingat ke siti cerita bab bab kudus mega. Lalu udah tu tadi beliau pengujung tu aku nak nemu nama tuju ya. Tang ku iya madah aku datai deka ngetas semua rantai ku iya. Ha, aku ngetas semua rantai ti membelenggu lalu reti nya mayuh orang dijil, mayuh orang dikat lalu lebuh rantai nya diketas semua orang belanda datai ngagai Tuhan. Amin. Jesus, haleluya. Kami tak nemu nama ti ke ngejil kena kita, tapi penyak mega nembiak kami tadi Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nuan beri sedadu nuan ndang udah setiap sedia standby. Lebuh kami ngangau ke nuan lalu sida siap berperang ari ke kami. Lalu ngetas semua ikatan-ikatan rantai-rantai rumah-rumah jil ti rumah-rumah tutup. Oh deka dibuka lalu semua orang dilepas dari rumah jil nya. Oh nama ti ngasai ke baik ke nya dijil ari perasaan takut, dijil ari perasaan tauka pengaruh ba dunya tu, dijil ari oh semua utai ke ngemedis tauka ngenusah tauka utai ti enda ulih dilepas ke secara ketubuh ba pengidup kami. Tuhan nuan ngetas semua rantai nya. Lalu orang ti enda ngelala nuan diketas rantai nya lalu sida dilepas ke ari pengidup ti lama lalu pulai ngagai nuan. Kami meda orang belanda datai ngagai rumah sembiang nuan. Oh, sida ngiga nuan, sida iya aus ke nuan. Oh, sida iya lama nganti masa enggau waktu tu. Nya alai kami besampi dalam nama Jesus. Oh, tentera surgawi siap sedia beperang ngetas semua rantai lalu sida iya datai ngagai nuan siku aja Allah Taala ti idup. Terima kasih Tuhan. Baik ke nya penyakit sida iya Tuhan. Nuan ngetas rantai penakut ti takut ke pemati, ti takut ke penyakit nya lalu sida iya bebas merdeka lalu digerai ke dalam nama Jesus. Haleluya Tuhan. Jesus, nuan ngetas rantai nya lalu ngasuh mata sida iya muka terbuka pansut dari rumah jil meda utai ti besai disedia ke Tuhan. Jesus, luar biasa pekerjaan Tuhan. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih nama Jesus nama ti berkuasa. Generasi Z Tuhan. Generasi ti hidup ba dunia ti penuh dengan gelombang. Takkan percaya Tuhan udah nganyul tentera surgawi iya lalu ngetas semua rantainya. Lalu sida dilepaskan. Oh yes Lord. Terima kasih Apai. Terima kasih. Gereja nuan ngetau utai ti besai. Haleluya. Terima kasih Apai. Oh kami meri basa mulia ngagai nuan siku aja. Kami ngingat ke semua utai ti dunya tu datai ari nuan magang. Nuan ti ngaga, nuan ti nempa, nuan ti ngepun ke semua utai, nuan ti ngasuh semua utai disi. Oh semua utai ke misi kami seput kami pengidup kami, pengerai kami, tubuh kami semua nya ngagai nuan magang Tuhan. Ti Allah Taala bempu ke semua utai nya, bekuasa pengerusak, kuasa pemedis, kuasa penyakit nadai bisi bagi ba pengidup kami. Tuhan terima kasih untuk pengidup kami. Seput pengerai kami. Pemanjai umur kami. Nuan megai, nuan nemu, lalu nuan nemu utai ti pemanah-manah sebab pengidup kami. Terima kasih Apai. Kami pulai enggau pengaga. Kami pulai enggau kemenangan. Kami pulai nyambut berkat Tuhan ti besai. Terima kasih Apai. Puji basa mulia ngagai diri Tuhan. Dalam nama Jesus kita semua dan bersama semua nyebut. Amen. Jaku gerah. Prayer meeting minggu depan nadai ba ditu ba Good News.